bersama nanti kita menyaksikan. Jomai pasalalian ro tu ya, supaya silakan ya. Ilanna mo arina na itu dio lindo pos. Yo, parai-rai ro tu. Rangi sola nasang kumua iatu salekona Mama Helen silaga salekona Papa Dara. Iatu tu pamulanna to. Ma'penduanna Sang Budi Serang. Kamu lakai te misa. Iya, kita kan dulu. Ya mau cado dong. Mau ji, sudah. Iya. Kami juga kata. Kapur ketijo, kapur ketijo. Kalau mau kita sini juga sebentar kalau mau. Nah, ini nih. Yo, beli itu pantalona. Mereka itu pantalona. Kompes. Ini kaos. Pinggir kompes. Nah, tadi bisa makan saya sokong. Parah, sokong. Iya. Parah, sokong. Turun. Mawata pakukula te bekolo te. Pakukula mai bunto. Hai. Uwate. Kirarang tu saleko. Wah. Mau dikasih putu kirarang. Kirarang tu. Tapi ini kamu parai. Lagi kan ni, sok tu. Barang kuat dia itu ya. Yo, lamo te salekona Papa Jeje, batu bongatonna Papa Helen. Taru-taru ni dulu temo tu saleko. Iya, putar ni apa? Putar ni. Sola diri sama latihan. Latihan tentara. Jadi, la papaganden batu Tegar silawan Bumi Serang. Latihan rider, dia tadi latihan rider, ya. Mau tuh anu, Bumi Serang. Terus ketemu nanti ini lagi. Bumi Serang lawan Tegar. Eh? Pertama mitemo. Langsung lagi apa? Aduh, tidak. Kamparante silawan Bos Abe. Iya, Pak Abe. Iya. Mana, mana? Iya, iya. Siapa? Asar. Ya, oke. Ya, oke. Bumi Serang betul. Iate to di pilot, pilot pesawat, iate. Ayo, mai di sini. Ya. Mawatang te Serang te mangula. Bos Abe lawan Kamparante. Bos Abe. Ya, mami tu Kamparante. Wah, mulai masuk di Budi Maro. Ya tu Korsel, la sewa Bumi Serang to mangula na Marina to. Masih ada berapa tahun yang lupa harus itu nolana. Nalende ya. Panangai, panangai. Iya. Abu Parkui apa? Kamparante. Iya. Cek. Eh. Tambura atuk petu. Tidak mau kau dorong. Ada yang 88. Garo, Garo. Siap-siap Garo 88 lawan Mars. Siara. Oh. Oh. Tapi Nah, kayak 6 tahun. Oh, paling rumah, rumah. 2 bulan lah, 2 bulan. Yo, itu patalona, mana ini? Patalona ini. Oh. Nanti orang ini minum bir. Oh, nama busanna mo napairi. Ini bintang. Oh, sama sini. Ah, aku malas. Berarti tanah kita makan. Tanjung. Apa itu? Pasir kana tileko. Apa ko to dapa na jamai? Biasa na ko to paturu. Nada ini ikut tenor. Oh, tame lo to mapun tengah. Biasa. Tiro ri tiro milako. Tungkap. Patelepong. Lagi ndeke tulang mai. Lagi betul. Lain itu. Ada di sini. Sarita. Minta di Lukas NMB. Ito na pakianani na, o, balian. Tiro mi, tiro mi lako. Minta apa to jo na balian. O, mana na apa pungana? Rusak tu jamang ke dembang tu bai nalan. Oh, yang ada bendera di tengahnya. Oh. Laki-laki atau perempuan? Laki perempuan sama. Sama. Oh, namun anu, saba' lepa ni siapa yang mata besi abu dah yang main. Mata bungin. Berarti tu mama ada nakali ko. Pas sini di Jawa. Oh, pada bunyi situ mana tu ko? Mana rokok? Ako pampaluli. Alam itu tampak. Parapa mira pa? Panapong ko minajang tawa. Pakuli kadumi, pakuli kadumi naman. Deke. Makita na buni. Ah, nabuni do dako, san, nabuni pa. Oh, tame na matuni. Yo. Tame ya. Oh, sisto. Ya, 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 ya. Wah, iyalah, oke, baru mikir. Oh. Ah, ada kinan berarti. Anu, kopi mana tama? Ini kopi di sini ada beri aja. Ataran kan, ataran itu bulu matan lah. Ini bulu matan na pada kai itu. Ataran kanawan. Nah, atas bawah tu. Atas bawah. Berarti pori-pori si dodo lo te, nah. Iya, pori-pori do la rombe rokko na ni. Ajo mo. Emon de deme. Rapa mo komi dako pada garagai tau. Ah. Ito tallang inde rikki napa malelleng. Awar kai marara ya kurian. Kare. Kai mabusa impurin ni malotong na kai. Yo, malotong na tu dak. Yo, yo, to malotong na sanga yo. Kare kangkang kita. Malotong na. Yo. Dipalako juga kan nono nono. Iya, dipalako. Tinggi ke samping ada teh. Di tengah-tengah seluruh rangkaian acara upacara yang akan kami laksanakan hari ini, kami akan mengangkat jenazah orang tua kami dan meletakkannya di alam pada sore hari ini. Ya Allah Bapa di sorga, rangkaian upacara adat sore hari ini. Yo, aman. Aman, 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 aman. Pela bangi mai malango. Pelai, pelai. Ayo, taya, Bang. Satu, dua, tiga. Satu. Oke, baik. Baik, baik, baik. Oke, baik. Coba. Oke, baik, oke, baik. Lagi butuh bendera itu. Memilih tu bendera. Lokkon ni, lokkon ni tu tinti, lokkon ni. Pasti sama ni. Itu turun anu, batelepong. Matoring ko bi. Matoring ko kualai. Ya, teman sana meki mai. Kami udah ketemu. Aku yang umbalan ini. Anu deh, Tunggur Marten tu, anu. Oke, baik, satu kali lagi. Satu. Gak tahu. Aku taruh di situ. Berarti ada di sana. Kenapa gak boleh kau bicara? Saya bicara. Sini.